Televidentenan bon nochi, un placer pa nos ta hunto cu bosan atrobe compartiendo un programa mas. Nos ta yama bo bon bini den nos Bon Nochi Corsou djawe y nos ta yama bo danki alabes pa permiti nos drenta den bo cas y comparti cu bosan nos conversacion interesante cu nos invitado djawe. Un persona conoci den nos comunidad, den e ambiente politico, den un posicion nobo, den un organisacion nobo y cu un reto nobo su dilante, señor Ghassan Danawi. Señor Danawi, bon nochi, bon bini, un placer. Bon nochi, danki señor Gruber, danki pa e invitacion y danki na e televidentenan tambe. Nos a manda pone un stoel special pa bo. Correcto, correcto. Un placer, un placer. Primeramente, señor Danawi, un, un, laga nos bisa, un recuento di con, con e delaster dianan den e desaroyo politico a tuma lugá. Bo a tuma un desishon, nan ta bisa, mi no sa dikon, pero semper nan ta bisa ku demokratnan ta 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 di kurason. Bo ta tin algun momento un batimentu korá somewhere of? Bon pregunta. Pa mi ta honesto, mi a lanta den famia demokrat. Ah si? Si. Si, mi ta tin un tanta difunto ku tabata kasá ku un di e fundadornan di Partido Demokrat, señor Henk van Delden. Sa ku bo yega tende di dje. E nòmber si. Ta direktor di e korant Beurs en Nieuwsberichten ku era eksistí. Anto mucha mi ta kòrda mi tabata bai den optocht ku bandera ku mi tanta ku men henter e delegashon di Demokrat nos tabata e tempu aya Demokrat tabata grandi. Anto e nan a konosé lidernan grandi di Demokrat tempu di señor Boy Rozendal, Agustin Diaz despues señor Onofre Bikker, Señor Navarro, Leslie Navarro difunto, que en paz descanse. Men tur hendenan ku ami na mucha a ser konosí kuné ku tabata demokrat. Señor Ricardo Elhage tambe bin despues. Faru, señor Faru Mitri. Ke men ta hendenan ku mi a siña konosé a traves di e e tempu di politika den demokrat ku mi famia tabata enbolbí. Anto, ya, mi por bisa ku e tempu ei a pasa. Despues mi a drenta politika na diesnuebe 94. Ya, e tempu ei mi a skohe pa Partido par, tabata e alternativa nobo ku a bin, ku a resultá pa e komunidat aki kaminda gruponan a uni huntu pa lanta e partido. Anto, asina mi a sigui desaroyá politikamente ku mi a bin para den man, Partido man, manera bo ta kòrda 10 aña largu, e último 2 añanan komo presidente. I despues di elekshon di 2016 pa e lokual e partido a hasi keda sin hasi a pone ku mi a tuma desishon di sali afó. Anto ya, anto na e momento ei mi mester a join un partido, anto mi a join e partido di señora Moses ku ta Movimento Progresivo ku no a resultá tampoko. Anto mi a haña aserkamentu di Partido Demokrat ku a pidi mi pa bin yuda reorganisá e partido, anto mi a aseptá. Dikon? Pasobra e ta un partido sosialdemokrata, demókrata, ku ta masha importante, ta loke mi ta biba tambe. Anto, manera bo bisa e ta un reto, pero tambe e parti ku pa mi tabata hopi importante den mi eskoho, aparte di papia ku mi grupo, e parti ku a duna mi tòg e punto di tòg, bo sa, bai p'e ta e parti ku Partido Demokrat no tabata enbolbí den último 20 añanan di e polítika instabil di nos pais, e polítika di hopi Promesa anto no cumpli, hopi bomboshi politico, hopi manera mi a bisa instabilidad, intrankilidad den nos arena politico. Anto Partido Democrat no tabata envolvi den tur esey. Anto mi di bon por culpa Partido Democrat di tur locual a bin ta pasa pasobra nos ta pagando e consecuencia awe di loke tabata mal maneho di ultimo 20, 25 añanan. Anto mi ta kere cu ya ta pesey tambe mi di nan mi bay pa e reto aki pasobra mi ta haña cu e ta un reto cu mi por e. Ya, ya. Promé ku nos pasa pa e fase ku kisas ta e e aspekto mas importante den nos kombersashon djawe ku ta presente i futuro, den e pa nos sera e e kapítulo ei paso kasualmente a rais di e anunsio ku señor Gassan Danawi lo a join Partido Demokrata a surgi manera semper reakshonnan den den e rednan sosial ku awendia kon ku bai bin aunke ami no ta yam'el un termometer konfiabel paso e por wòrdu manipulá den e sentido ku e reakshonnan por bin di unda ku ta ku kua ku ta Tin su bia ta intenshon. nòmbernan fake tambe, no? Sí, sí, sí. Nòmbernan falsu òf I kreá. anto Korekto. ya, pero sin embargo e ta un termometer kon ku bai bin. Korekto. Ku su fayo, ku su ku su asierto, pero e ta. Anto hopi hende a hopi hende no, algun komentario pa nos ta honesto nos a lesa ku ainda tin konfushon di kiko a pasa ku Movimento Progresivo. Ki ta pasa? Den momento ku señor Danawit a anunsiá su salida for di partido man, a surgi yen di konfushon, spekulashon i kisas e tabata un kapítulo ku no a keda sufisientemente transparente pa hende di kiko tabata e motivashonnan i i poniendo e parti di man ya un banda e e tur hende a pensa ku kisas e joinmento di Partido Progresivo lo tabata un ayudo pa Partido Progresivo di di señora Moses. Pero hopi hende a wak e komo un oportunidat pasobra bo no ke sali for di e e e sous ei. Ke realmente a pasa? Bon, pa bin bek riba e parti di partido man tòg mi ke tòg touch e punto ei pasobra wak di karakter mi no ta un hende ku ta bai papia malu di lokual a pasa den organisashon saka tur kon. Loke mas saka tabata lokual ku a afektá komunidat pasobra t'esei bo ta den un partido polítiko ta un instrumento òf ta un vehíkulo pa bo sirbi interes di pais i di Kòrsou. Anto dia m'a sali papia anto e kos a krea problema rònt di e lokual m'a ekspresá pasobra nan ke men ta straño kon un hende un miembro prominente di un partido anto ta eks presidente ta sali papia di e partido ei. Pero mi mester hasié pasobra hopi kos a tuma lugá internamente anto spesífikamente riba e kosnan ku a afektá gobernashon m'a touch mi no a touch nan kos interno. Anto mi no a touch nomber di hende ku lo mi no hasi awe tampoko den bo programa ku bo permit mi no ta bai papia di e kosnan menos nechi anto kosnan ku hendenan ku a laga prinsipio kai i i falta di etika ku nan a faya kuné pero mi ta a papia e tempu ei di e kosnan ku a afektá bo ta kòrda tòg señor Hensley Koeiman minister president na e momento i no sa unda señora Elsa Rozendal tabata ta. Yen kos mas ke mi por menshoná, no ta tin minister di enseñansa, pero internamente mi tabata mira e moveshonnan, kiko ta ta pasando, e miembro di partido man ku mester okupá e asiento ku hasi no kos nechi kuné òf ku nan, pasobra ta dos nan ta ta. Ke men yen kos ku mi por bai papia bèk riba nan, mi no ta haña ta oportuno awor aki na e momento pasobra ta pasado. Pero ta kosnan ku a afektá nos gobernashon. Anto awe bo por mira bèrdat nos ekonomia ta mas atras pa motibu di e kosnan aki. Mi no ta bisa solamente pa e kosnan aki, pero ta e kosnan aki ta sigui pasa den nos pais ku ta pone ku e pais no por bai dilanti. Anto ami komo un persona mi ta konsiderá mi mes vishonario, un persona ku ta hasi i papia tiki pasobra mi ta pensa semper mester tuma desishon. Tin bia kon drástiko e desishon por ta, e mester bo mester wòrdu e mester wòrdu tumá pa kosnan por kana. Anto tin bia bo tin ku rektifiká, adaptá na kaminda, pero bo tin ku tuma desishon si. Pero nos ta biba den un pais kaminda no ta tuma desishon. Pero pa bin bek riba e parti di ora m'a bai na Movimento Progresivo tabata paso e momento ei a bin elekshon anto m'a hasi esko pasobra mi no a mira otro alternativa pa mi persona m'a keda aserka dor di diferente otro partido pero mi no a mira nan komo partidonan anto Movimento Progresivo tabata un partido tòg nobo mi di mi ta bai e partido aki anto yuda señora Moses. Kiko a pasa na kaminda ta despues di elekshon Caminda cu mas o menos den e temporada aki cu ami hunto cu señor Esprit cu su señora esposa cu m'a propone pa bira minister e tempo a bira minister señora Rina nos a sinta cu señora Moses anto ora nan a bis'é cu e tin cu bay profila hunto cu mi pa nos bay carga e partido yuda lanta e partido e organisacion di Movimento Progresivo. Anto enanan el a trese algu dilanti ku a duel mi inmensamente, anto mi a tres'é den prensa. El a bisa ku pasobra mi ta moslim, ku e hendenan di e fe kristian a bis'é ku p'esei el a pèrdè voto. Hopi di nan no a vota pa e lista pasobra mi ta e tin un persona di e religion moslim. Enanan mi ta haña e kos el a dal mi duro pasobra ta komo si fuera el a el a ninga esei pasobra e a bisa ku no pasobra Ta pa motibu ku mi ta moslim òf di e religion islámiko mas trob'é di haña mas voto. Ke mi el a verwagt mas voto, por ta asta mas asiento, anto ami por ta tabata un estorbo p'e, asina nan a bis'é. Ke men, bo ta komprendé? Anto e koe a duel mi, el a dal mi duru. Anto, pero e no ta esei ta e motibu, pasobra na e momento ei mi por a tuma mi retiro. Mi no ta bisa esei tabata e motibu, pasobra no taba tuma e retiro, ta e karta di retiro a bini pa mi. Pero loke si a pone mi bira e ora ei, ya. Ku e kos a dal mi anto m'a keda low profile den e partido pasobra ta tin akuerdo òf ta tin palabrashonnan ku ami lo mester a bai yuda karga e organisashon pasobra einan mi punto fuerte ta den e parti organisatorio. Anto no a bin follow up a sinta ku un bia na parlamento i m'a trese den e reunion ei dilanti kosnan kla ku nos mester bai hasi anto no no laga e partido ta drai rònt di un persona so. Pero mi no a mira ègt, bo sa, e interes pa traha ku mi, pa pa mi ta e motor òf un di e motornan pa yuda e partido. Anto, bo sa, ora a pidi mas reunion ku señora Moses, bo sa ke el a bisa? El a bisa, Señor papia Spreetman, i di nos a papia kaba, no tin ku papia mas. Anto esei tabata promé ku mi a keda aserká pa otro partidonan. Pa mi ta kla riba esaki, pasobra ami no ta bula, mi por bula di un partido pa otro kada bia asina. Esei no ta e punto ku mi kier a menshoná. E ta duel mi tambe. Anto dies aña pasá, si bo puntra mi un hende ku ta bula di un partido bai otro, mi ta bisa bo ta un hende instabil. Pa mi ta eerlijk, mi ta Bon, honesto. esei tabata e punto ku mi kier a Pero bo puntra bo. mira politica, wak pafó, wak Kòrsou kon e ta awe. Bo sa dikon? Partidonan ta instabil. No ta un hende, un hende no por hasi diferensia. Ta partidonan ta lagando prinsipionan kai. Partidonan ta lagando Kòrsou kai. Partidonan ta lagando pueblo kai. Ta p'esei nos ta kaminda nos ta. Anto p'esei mi tin ku sali di un bai otro, pasobra no por sigui asina aki, señor Gruber. Kere mi? No ta ami. Ami kiko mi por hasi? Ta mi falta ku situashon ta asina? Pasobra asta kulpa mi pasobra mi a bai ku asiento di partido man. Tur hende tin ku kòrda bon bon, no? Gasanda na wia bai ku asiento despues ku gobièrnu a kai. Ke men mi no ta tin niks te maken, nada de ber ku gobièrnu a kai. Ta pa e slòrdigheid di partido man, mi a bai laga partido man. Anto m'a bai ku e asiento en bèrdat, pasobra Partido Man no tabata meresé asiento. Mi mes ta un di e personanan motor ku a traha pa Partido Man por a gana elekshon na 2016. Mi no ta bisa ku e asiento ta di mi, no, pero e asiento no ta di Partido Man tampoko, e asiento ta di pueblo di Kòrsou. Anto m'a bai kuné pa dos luna, pasobra Partido Man no tabata meresé na e momento ei pa tin e asiento ei. Anto mi no ta arepentí, mi no ta regret nada di loke m'a hasi. Loke si mi ta bisa por ta e desishon di bai Movimento Progresivo tabata prematuro pero mi no ta tin otro salida. Unico opcion tabata di no bai eleccion anto esey no tabata opcion na e momento ey. Pasobra e otro partidonan mi no ta pas di nan. Mi ta bisa eerlijk, ta tin diferente partido acerca mi pero mi no ta sinti cu mi por a pas den e partidonan. Ya, ya, ya. Casualmente, bon, mi kier a prepara e, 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 e prome e motivacion pa e pregunta, bo a contest'é den un tiro. Esey tabata justamente e pregunta cu kisas e hecho cu bo bai cu e asiento, bo bai otro un partido, Hopi hende a perde konfiansa kisas den un persona ku tabata gosa di un imágen, kisas nan a mira bo komo un persona mas polítikamente stabil, anto Anto mi ta. ora ku e echonan, pero ta p'esei mi ta bisa, e sirkunstansianan kisa a afektá bo Sí, imágen. pero mi ta bolbe bisa, wak, pasobra hopi bia Kòrsou pueblo ta bai tras di persepshon. Anto ami ken mi ta pa mi bin sinta awor aki bai papia di tur e kosnan ku a pasa. Pasobra mi por hasié, mi a hasié den un rueda di prensa. No, e no ta intencion No, no, tampoco. pero bisa mi ta bisa ku mi por hustifiká hopi kos, pero bo sa mi ta bolbe bisa politi politika ta varia, anto hopi bia politikonan i partidonan politiko mes ta instabil dor di laga prinsipio kai. Anto ami ta un hende mi ta para pa prinsipio te na mi morto ku Dios su poder. Anto I si mi hopi mester. biaha e mantenshon di e prinsipionan ei ta trese su Sí, konsekuensia. anto e hendenan ku konosé mi sa ken mi ta, pero esnan ku no konosé mi, mi ta komprondé, p'esei mi no ta tuma nan na malu. Ma haña algun krítika masha pisá riba social media. Mi no ta rabia, mi no ta rabia ku ni hende, pasobra ora bo no konosé hende, bo por papia kuantu, anto nos ta bon di ku e papia malu di e persona, atak'é, kritik'é, purba humiy'é mes. Ami no tin problema, p'esei mi ta den polítika, mi sa ku mi tin ku wanta tur e kosnan aki. E pregunta tabata na su lugá, pasobra ta importante pa bo deskartá hopi bia sierto persepshon ku por reina den e komunidat ku ku ta un persona ku ta den e búskeda di un oportunidat pa sinta den un stul di parlamento i no un persona ku a base di sierto kosnan ku el a konsiderá no prudente el a disidí tuma un otro desishon. O hopi bia e kos ta keda kologá i si nos ta papia di prinsipio por ehempel ku bo no ta bai saka e paña shushi esun ku no Sa kon shushi paña ta ku bo tin ku saka, kisas por pensa ku ta un un desishon hustamente den e búskeda di wak unda tin un lugá pa mi sinta. Anto awendia ki ta e situashon di Partido Demokrat? Bon, manera tur hende sa, Partido Demokrat último añanan a purba, nan no a logra, anto mi ta bisa ya, por parti ta loke falta di Partido Demokrat e parti di kon ta merkadiá, kon ta modernisá den nan aserkamentu na na komunidat, na pueblo. Mi ta kere esei nan mester bai kambia, anto esei ta nos ròl tambe ku nos tin komo direktiva. E forma tambe ku nan a bin ku e lista di hende muhé e tempu ei tabata un idea ya, bo por bisa e ta e ta zona, Un pará? No, no, e ta zona bo sa, simpátiko. E ta zona simpátiko, pero mi no ta kere den ideanan asina. Mi ta kere den polítika tur hende mester tin mesun. derecho pa subi un lista, tantu hende hòmber komo hende muhé. Pero en ieder geval ta kosnan ku a papia internamente kaba, pero nan sa di e loke a tuma lugá ku no tabata korekto pa bin ku lista di hende muhé. Atrobe e ta simpátiko pero e no a logra. Anto mi ta kere ku e parti ku nan a aserká mi ta presisamente pa purba bòltu e situashon den partido pa Partido Demokrat bira un partido tòg mas kon ta bisa progresivo den e sentido mas moderno, mas rehubenesé, pasobra mi ta traha hopi ku hóben, anto nan sa e parti fuerte di mi tambe den parti di organisashon, mi ta kere ta p'esei tambe nan aserká mi pa mi yuda nan den e parti ei. Anto merkadeo ta mas importante último tempu den polítika internashonal, kon bo ta merkadeá, pasobra bo por tin bon idea, bon plan, tur kos, bo bo ideologia ta bon, Partido Demokrat ta tin un historia tremendo su tras, logrando kosnan grandi pa e pais aki, ke men, pero tòg nan no a logra, presisamente pa e parti di merkadiá kon nan ta bende nan mes. Anto mi ta kere enanan lo mi por yuda nan hopi bon den esei. Ya. Awendia hopi hende ta papia di filosofia, nan ta papia di doktrina, nan ta papia di mil i un kos, pero no nesesariamente tur partido ta duna kumplimentu na loke kisas un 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 ideologia polítiko ta para p'e. Na Kòrsou spesialmente, spesífikamente, nos tin asina tantu ideologia pasobra tin asina tantu partido tòg, kasi binti Pero mi ta, mi ta, ami honestamente ku tur respèt pa kreadornan di partido òf kreadornan di imágen òf kreadornan di nòmber, ami hopi bia mi ta kere ku partidonan awendia mas ku un ideologia polítiko nan ta buska un nòmber ku por kumpli ku tur e espektativanan pa kapta mas hende. Sí, ku e Social democrático, ku e vacuum socialista, ku ta importante. Mira, unda e vacuum ta, anto nan ta bai adaptá nan mes pa, anto no ta, e mester ta nèt kontrali. Bo mester para pa bo prinsipio, anto wak ken ta join bo, ken ta, asina e e e konsepto mester ta. Bo no ta bin ku un partido pasobra bo ta mira un espasio òf un vacuum, anto bo ke bai profilá e nan. Pasobra bo ta oportunista. Anto loke loke ta bon pa remarká, Si tur partido a praktiká e prinsipio di sali pa Kòrsou promé, awe nos ta leu for di kaminda nos mester ta, mi ke men nos mester ta hopi mas mior komo pais. Pero nan no ta praktiká esei, e parti di patriotismo, e parti di sali pa Kòrsou promé, lamentablemente. Asta e prinsipionan di partidonan, tin bia sosialdemokrata òf otro partidonan ta laga nan kai manera solidaridat, dignidat humano, kosnan asina. Nan ta laga e prinsipionan kai pa puramente oportunismo. Pa ta den Kiko, gobièrnu. kiko ta e ingrediente e ora i nesesario pa e kosnan ei no sosodé? Bon, osea, masha fásil. E ta, e ta zona por ta, e pregunta ta por ta difísil, pero e kontesto lo ta hopi fásil. E problema den nos pais ta nos mentalidat, nos mindset. Si bo por kambia bòltu e mindset, tur kos ta bai kambia. Pero kon nos a kambi'é? Pasobra nos hendenan no por para pa, hopi hende anto no ta para pa prinsipio pasobra, ya, nos ta un komunidat ku e mindset difísil. E mindset di wak kon mi ta survive. Ami tin ku sali promé. Mi tin, si mi tin ku manda mi mi próhimo abou pa mi subi, mi ta Anto e mindset ei nos mester bai kambia. Anto kon nos por kambia? Edukashon. Edukashon. Anto bo ta kuminsá ku e generashon nobo, e e muchanan, e hóbennan. Mi a yega tresé kaba den bo programa anteriormente. P'esei mi a mi a papia asina tantu i lo mi sigui papia di e parti di edukashon. Anto ora mi papia di edukashon no ta enseñansa so. Pero edukashon en general parti di formashon. Anto e ta kuminsá na mucha, na hóben, pero tambe na nos grandinan, pasobra nan tambe mester wòrdu formá pa nan por forma nan yunan, pa nan por yuda nan yunan. Anto mi ta kere ta den e direkshon ei nos tin ku pensa. Anto e resultado lo no ta bon por ta si mi ta papia awor aki bai traha riba dje pa mi gana elekshon aki tres aña, pasobra e resultado no ta sali den dos pa tres aña, e ta sali te aki dies aña bo ta bai mir'é. Pero ta esei ta un polítiko su trabou, su. Su manera di sirbi su pais. No wak pa amañan, wak pa futuro. Anto einan no nos falta vishon den e pais aki. Nos no ta wak pa futuro, nos no ta wak pa dilanti. Na Hulanda mi a kabi sali di un biahe na Europa, Suisa, Alemania. Nan ta wak pa aki 30, 40 aña. Wel, mi a kabi menshoná Suisa, mi ta interrumpí bo pa lo siguiente. Wow, un pais. Ayera casualmente y n'e momento cu nos tabata confirma e participacion di señor Danahui den ayera no anteayera den e programa mi ta ta den un reunion cu un inversionista, un inversionista cu ta biba na Corsou y casualmente e tabata saliendo si e tabata anteayera e tabata saliendo ayera pa Suiza. Mi di bo bai vakansi laat? E di cu mi no mi no bai cu vakansi biahe di trabou e ta. Dikon no? Paso e ta invirtiendo y e ta formando parte di un consorcio ku ta tumando lugá sierto desaroyonan interesante na nivel di negoshi na Suisa. Anto mi a bis'el dikon Suisa e ta leu. Kòrsou no tin espasio pa inversionismo, pa inversionista pa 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 invertí na e momentonan aki na Kòrsou. Di ku mi tin tur espasio ku tin. Tin masha hopi kos ta tumando lugá. Pero, dispensa, si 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 e e e estabilidat polítiko i sosial, no solamente polítiko, Sosial, no ta ekonómiko. demostrá un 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 esenario fértil pa mi hinka mi sèn na Kòrsou, Korekto. mi no por keda pará wardando Kòrsou bira stabil. Korekto. Anto si bo ta mira loke a kaba di sosodé den e den e protesta ku a tuma lugá Boase. poko dia pasá na Boase, E di, Ami no tin niun deseo di invertí. No pasobra mi ke niun playa, mi no ke, mi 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 tipo di negoshi ta otro kos. Otro kos. Mi no ke playa, mi no ke baranka, mi no ke pone hekwerk, mi ke simplemente Insentivo. dispensa. Insentivo. No, e di, e tin e sen i e grupo ku ta respald'é i kaminda e ta hasiendo negoshi kuné. E di, Ami ke un, ami ke biba den un lugá kaminda mi tin e garantia ku tin un estado di derecho, kaminda mi tin e garantia ku tin un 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 gobierno, un parlamento ku ta guia un pueblo den e miho direkshon, kaminda e tipo di kosnan ei no por sosodé. I si nos ta fomentá e tipo di aktitutnan ei i nos ta bisa ku pa motibu ku mi tin un derecho i mi tin ku hasi loke mi ta haña ta bon i tuma lei den mi man, e di ku mi ami no tin niun garantia ku mi sen ta resguardá. Imaginá bo un invershonista bibá na Kòrsou, ku ta traha na Kòrsou, ku tin negoshi na Kòrsou, pero n'e momentonan aki e ta pensando di hinka parti di su di su desaroyonan na otro kaminda. Hopi leu for di Kòrsou, siendo ku e tin den mente pa sigui invertí na Kòrsou, pero di laga mi wak kiko ta bai sosodé. Paso i no ta nesesariamente e no ta papiando di partido, di e gobièrnu ku si ta kai òf e no ta kai. E ta wardando riba un evolushon, paso negoshi ta un kos ku ta bai den un término largu, bo tin ku plania den un término largu. Bo a touch un punto, e ta warda riba evolushon, riba kambio. Exacto. Nos a keda pará den tempu, anto nos ke resultado diferente sin hasi lokual ta nesesario pa nos logra resultado diferente. Ora bo keda pará, bo sa bon bon den ekonomia, bo keda pará ta bai, bo ta bai atras. Pasobra bo mester evolushoná. Anto nos pais no ta evolushonando. ni social, ni economicamente, ni financieramente, pasobra a dedica hopi riba e parti financiero, pero ami ta mira corupcion na gran escala, ki men placa no ta wordo, con ta bisa reparti hustamente, ki men nos tin problemanan grandi di atende den Pero pais. señor Danawi, si nos tin tur e tur e mecanismonan, tur e leynan traha, tur e organonan cu por haci inspeccion, investigacion y te hasta cu por trece e parti laga nos yam'el e hurídiko dilanti pa nos por frena tur loke bo a kaba di menshoná, korupshon, tur loke ta kaba na on. Dikon no ta sosodé? Mindset, atrobe, mentalidat, pero atrobe no mentalidat zomaar, mi no ta bis'é zomaar general, pasobra e ta kuminsá di ariba bin abou. E ta kuminsá na nos polítika i polítikonan mes. Si nan no por duna ehèmpel, kon bo ta verwagt ku den pueblo, nos pueblo por bira mas produktivo, mas. Si e polítikonan ta duna ehèmpel ku no, bo mester ta sabí kon bo ta manipulá, anto e ora bo ta logra. Nos hendenan di pueblo tambe ta hasi meskos. No, ami mester ta meskos ku e polítiko ei. E ta sabí, e ta wak kon e ta logra, e ta manipulá, gaña, anto e ta e ta yega na e resultado ke ke. Mi tambe ta bira Pasobra ta un meskos. sírkulo E visioso. hóben tambe ta bai bira meskos. E hóben ta bisa bo, Anta asina ta logra, mi mester di un sponsor pa mi drenta, pa mi haña trabou, pa mi haña loke mi tin ku haña, pa mi por bai Merka bai un beisbòl por ta. Mi mester di un sponsor, un padrino. No, shona. Hopi inhustisia den e pais aki, hopi abuso. Anto nos ta verwagt di nos pueblo ku nan ta bai hasi e kambio? No. E tin ku bin di nos politikonan, e tin ku bin di ariba bai abou. Anto bo ta mira, si politikonan integro i progresivo kuminsá hasi kosnan manera mester ta, bo ta mira kon pueblo ta sigui ehèmpel. E ta bai tuma su tempu, pasobra e ta zomaar bo ta kambia e kos aki, e direkshon robes, pero e ta tuma su tempu. Pero e ta importante si pa nos kuminsá un kaminda. Anto einana mi ta kulpa entre otro partido par for di binti piko aña pasá ku nan a bin. Bo ta kòrda? Formashon, formashon, formashon. Ki nan a hasi n'esei? Tempo di señor Ace. Anto mi Pero ta ku kòrda no. te awe un karta ku mi a manda pa señor Puriey difuntu ku mi a bis'é por fabor traha riba e parti di kambio di mentalidat. El a bisa mi si. Te awe nan a bai konsentrá hopi riba e parti finansiero. Te awe. Bon, tin biaha pasobra e E parti polítika. finansiero ta Sí, nesesario pero pa no por ta esei mantené. so. Bo mester trese un balansa den parti finansiero, parti sosial, parti ekonómiko. T'esei ta ròl di un polítiko. E mester tin vishon, e mester hiba un maneho kaminda ta balansá e kosnan. Si no, bo no mester di polítiko, pasobra loke ta bezig ta pasando den nos pais, nan ta bezig ta atministrá nos pais. Anto mi por laga ámtenarnan tambe atministrá e ora no. Hasi kosnan dia pa dia, anto Sí, wak unda nos mantené yega. e estabilidat pa e kok Korekto. sigui kana i no, i Resolvé no, sí. problema di awe, skai problema pa mañan, anto wak unda nos ta yega. Ta esei ta tumando lugá. Pero bo mester polítikonan ku kurashi, ku determinashon, ku ta wak futuro i ta tuma e desishonnan por ta no popular awe, pero ku aki dies aña bo ta bisa, Wow, e loke e polítiko e hasi dies aña pasá. Manera un Aruba, Betico Croes, otro islanan, otro paisnan den nos region, den nos hemisferio a hasi pa logra kosnan Bon, Aruba ta drástiko. un ehèmpel. Aruba ta, semper nos Sí, ta nan menshoná bai Aruba, dilanti pero, nos, nan ta i nan dilanti nos. tambe tin problema Nan tur nan finansiero. problemanan, problemanan Pero grandi, sí, mas ku sí, nos, sí, sí, finansiero. sí, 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 Pero nan pero a logra tòg nan ta kosnan sigui. grandi, sí, nan a Sí. logra kosnan, i nan ta bai logra kosnan grandi. Un ehèmpel ta turismo. Wak unda Aruba ta pará, wak unda nos ta pará. Anto Kòrsou tin muchu mas potensial ku Aruba, turístikamente. Boneiru. Sí, Boneiru. Boneiru bai laga nos Papiando, tambe. papiando di turismo. Hasta Sint Maarten, Boneiru. orkan a afektá nan, oké, pero Sint Maarten tambe bai laga nos den turismo. Dikon? Kòrsou tin muchu mas pa ofresé. Kòrsou tin mas potensial. Kòrsou tin mas hende. Anto hasta mi ta tribi di bisa mas kapasidat. Pasobra bo tin mas hende, bo tin mas kapasidat humano, talento, rekurso. Sí, en berdad mi ta kere ku e parti di enseñansa ta fundamental. Nos a dediká atenshon na e tema ei algun dia Anto pasá. sorry, djis mi ta interumpí e parti aki. Si nos peloteronan, hóbennan ta bai Merka bira kampion mundial, hóbennan, por ehèmpel, un hóben pelotero ta e mior hulandes pagá deportivamente, ke men deportista hulandes mior pagá ta un yu Kòrsou. Sí, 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 sí. Ku tur e diesshete mion habitante ku Hulanda tin, ta un yu Kòrsou ta e mior pelotero òf deportista Hulandes pa gaba pasobra e ta carga paspoort hulandes. Ki falta nos anto? Sí. Ki No, pero falta wak, nos? Nos atrobe, por toch? Nos por. atrobe, e, ami, ami ta, ami ta coincidi den e hecho cu nos mester cuminsa e, e mindset di cual ta Correcto. papia ta e frase cu m'a bis'el ayera, m'a bis'el anteayera y mi no ta cansa di ripiti cu nos ta no solamente den un epoca di cambio, pero den un cambio di epoca. Y nos mester ta protagonista di e cambio di epoca. Y ta p'esey Atrobe, mi no ta bisando ku loke a tuma lugá na Boazi no ta tin rason, pasobra mi no konosé e ingredientenan den profundidat, den detaye, pasobra hopi biaha bo ta pèrdè te asta hopi biaha e konfiansa si bo tin ku kere òf no loke un polítiko ta bisa, ku e kos ta legal, awe ta bisa ku ta legal, ayer a bisa ku ta ta ilegal, anto mi no sa realmente E ta kiko kompliká. kiko mi tin ku kere. E ta kompliká, pero wèl laga nos resolvé. Awo. E problema ta ku den e búskeda di un derechi, kisá legítimo, pero e manera ku e kosnan tin bia ta ser ta ser tresé padilanti e no ta bon. E manera, e forma di atendé ku e kos a bai, siendo ku ta tin tur e instrumentnan hurídiko pa hasi e mesun kos, pero di otro manera. Anto pa prevení tur lokual a pasa. Anto esei nos no ta bon den dje, prevení. Nos ta laga e problema bira un problema, eskalá, anto despues nos ke bai resolvé. Anto Pero pa hopi bia komo ku un agenda politico, no? Korekto. Ke men e e e kos ei ta e ta bisto. Hopi manipulashon. Si, anto ami ta kere ku ku si en bèrdat e kos no a bai bon, si e e kaminda ku a kana pa yega te na establesimentu di tur e pèrmitnan, tur e kos ei mi ta mi ta mi ta di akuerdo, pueblo tin derechi di reklamá, pasobra no ta asina asina ta trapa derechinan di pueblo i hasi loke nan ta haña ta bon. Pero tin biaha No ta e hendenan ei su falta, e hendenan ta tira un pará. Awor, esun mandatario na turno ku a dun'é e vergunning, ku a dun'é permit, ku a dun'é tur e outorisashon, laga nos evaluá tur eseinan i laga nos traha riba esei i mi ta kere ku e e pueblo ta keda mihó sirbí si e lo a bai dje forma ei i no di un manera kaminda nos ta destruyendo tur e sentido di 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 sivilisashon ku nos a logra kabando ku tur estado di derecho. Nos ta nos no por bira un pueblo manera pueblonan di Afrika ku nan ta kome otro awor paso paso mi no ta di akuerdo ku un kos. Sho nan e no ta e no ta niun sorto di desaroyo. Masha bunita pueblo salva el pueblo pero laga nos hasiel di un forma sivilisá paso nos no por krea un ambiente awor ku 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 di hostilidat i di hosti no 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 por sho nan no por definitivamente e kos ei no ta bon. Anto Pero e. atrobe gobierno mester ta mas transparente y duna informacion, duna keda duna Korekto. informacion. Paso atrobe mi no ta bisa ku e e e e protesta no ta na su lugá. Ta e manera kon e echonan a tuma lugá. Treciendo pa colmo un daño irreversibel pa nos imagen turistico. E ta simplemente un opinion. Ami no ta bisa cu pueblo no ta tin e derechi di reclama. Perfecto, claro cu si. Y si tin lidernan cu ta sali na vanguardia di derechinan di pueblo, mas miho ainda, pasobra Corsou awor aki ta rekeri di lidernan. Pero pa guia e pueblo di un manera corecto y no pa nos haci e cosnan cu nos ta bisa cu di. Mi no ta kere cu ta e miho manera, pero e ta un opinion. Pero atrobe, e desesperacion cu ta biba bo e pueblo, mi ta kere nan ta balotando, mi ke men politiconan, nan mester cuminsa wak esi, pasobra laga nos ta eerlijk, sincero, ora un pueblo of parti di e pueblo ta desespera, nan no tin nada di perde, anto mi ta kere nos ta balotando e situacion, anto nos mester cuminsa purba caba cu inhusticia y abuso, tin hopi abuso, hopi inhusticia, anto ley No ta konta tur ora lei pa un lei pa tur. Anto mi ta kere, no pa hustifiká pasobra mi tambe ta desaprobá bashamentu di porta abou. Anto ku si ta ke men algu privá di e hendenan di e hotèl bo no por bash'é abou. Mi ta kere si bo tin ku lag'é den man di outoridatnan. Pero atrobe tin hopi abuso tumando lugá. Anto lei no ta konta pa tur hende igual. Anto esei mi ta kere nos mester tackle komo politikonan tambe. Ya, ya, ya. Señor Darwin, nos tin ku kumpli ku algun anunsio di nos patrosinantenan i djis nos ta bèk ku mas. Di nos programa Bon Nochi Kòrsou, kombersando ku nos invitado awe Kasan Danawi. Bon nochi Kòrsou, bon nochi Kòrsou. Triunfo, e sintimentu di alegria despues di a traha duru. Ta e sakrifisio, disiplina i perseveransia. Triunfo ta pa esnan ku tin e mentalidat di ke progresá i alkansá lo máksimo den bida. E ta pa esnan ku ta duna shen por shento sin importá difikultat di kada momento. Triunfo no ta deskriminá, e ta pa nos tur ku ta dispuesto pa hasi e esfuerso nesesario. Analisá unda bo ta i unda bo ke ta pará. Kiko tur bo mester hasi òf pasa den pa realisá kon importante ta pa inbertí den bo presente? Ban inbertí tempu, dedikashon i atenshon den nos mes. Pa nos mes, pa nos famia i pa Kòrsou. T'esei ta e garantia pa un futuro ku lo bria. Duna di bo parti pa nos bai dilanti i asina triunfá. Refineria Isla, ku kurason pa komunidat. Welcome to the World Trade Center Curacao. We are the most complete complex in the Caribbean for businesses and events. With spaces like our beautiful gallery hall, exhibition hall, the auditorium, and the Wayaka Room, all within one building. The World Trade Center Curacao is home to dozens of smart, creative, and growing companies. Parking is not a problem. Furthermore, we are located within walking distance from fine hotels and restaurants and lovely beaches for you to spend your precious time in Curacao. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial, profesionalismo y respet. Bon nochi Kòrsou, bon nochi Kòrsou. Y nos ta bek sonan cu mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou, conversando awe cu nos invitado, señor Gassan Danawi, presidente electo di Partido Democrat. Corda cu nos a yega na bosnan danki na Auto City den curason di Saliña nos tin e Summer Bonus na caminda corda ta poco dia so a sobra pa bo probecha di e Summer Bonus cu tin un cantidad mi tin un un lista aki di loke bo por haña bo por scoge entre aparte cu bo ta haci e miho deal pasobra Auto City ta na bo no solamente e miho marcanan riba mercado pero e miho deal e Summer Bonus ta consisti di 2000 florin na gasolin. Òf, es bo por bo por choice, bo por kies loke bo ke, òf 2000 florin pa e seguro di bo auto, òf 4% di deskuento riba e balor di e auto ku bo ta kumpra, sea dòbel fund miles tambe, òf tres aña òf 40,000 kilometer di servisio kompletamente gratis pa bo auto. Aparte di e e e e plachi number ku e keuringskas, tur eseinan nos a hasi el'e pa bo kompletamente bou di enkargo i kuenta di Auto City. Kiko mas bo por deseá ora di kumpra un auto aparte di kalidat i un relashon di amistat ku nos ta desaroyá ku kada un di nos klientenan pasobra Auto City ta un tradishon di ekselensia. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Algo ku nos no por laga un banda ta e planifikashon di kada etapa di nos bida. I e momento final ta algo ku nos no por, esei ta algo ku nos no por faya, nos no por, nos no por skapa for dje. Bo por planifiká un kasamentu lugá en baidor, bo por planifiká un graduashon na lugá en en no tuma lugá, pero e momento final shonan tarde òf trempan e ta bini. I ta importante pa nos tine tambe den e lista di prioridatnan di loke nos mester regla na tempu. Ta p'esei el Señorial tin e oportunidat di regla tantu na preis, e manera di pago i e manera kon ta organisá e kosnan ora ku e momento yega ku e doló no ta permití bo hasi loke bo tin ku hasi òf te asta ta tin bia ta nos mes ta bai un tiki matrempan no laga bo famia ku doló i kabes siendo ku tin un kaminda ku bo por kana i laga tur kos reglá na tempu i ku un ekipo ku ta traha ku profesionalismo i rèspèt. I na nòmber di Sambil, paso tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sharon i nos ta direktamente for di un sala masha masha great aki den Sambil. Mi ta huntu ku Sulaika awe, Fabi ta kana somewhere aki banda tambe, pero bosan ta tende ku e ta sona manera hòl. Esei ta debí ku nos ta den un un galeria, un galeria ku a ser instalá di en un di e salanan di Sambil. Bosan ta kòrda ku siman pasá nos a papia hopi di arte i nos a papia di e falta ku nos ta sinti tin biaha na Kòrsou di lugánan kaminda nos tin enkuentro direkto ku arte. Sorpresa ku e mesun dia mas un yamada di Sambil pa bisa nos ku aunke nos a papia tambe ku e kalènder di sèptèmber ta na kaminda, Tòg, ya pa e final di e di e luna aki, nan tin un siman kompleto dediká na artesania i nan a instalá tin dos sala ku kual mi ta bai mustra nan a lo largo di e siman aki, dos sala ku a keda instalá ku ta un galeria di arte. Ke men pa esnan ku gusta arte i pa esnan ku a sigui nos programashon di siman pasá kaminda nos a pone hopi énfasis di e den arte, aki nan tin un eksposishon di Merly Trappenberg. Ku ta algu masha bunita mes i mi ta kere ku ta un un bon oportunidat pa invitá bosan pa bin ku e muchanan, pa e muchanan kuminsá fo'i chikitu pa siña konosé kiko ta arte, den e kaso aki pintura, pero pinturanan masha bunita mes. Nos a kombersá tambe ku Sulaika ku tin un siman kompletamente dediká na artesania, kuminsando fo'i mañana. Sulaika, kiko ta kome i bebe? Bon dia. Na promé lugá mi kier a yama danki pa oportunidat pa nos por a papia un tiki di nos feria di artesania ku nos ta bai tin otro siman ku ta dia 28, 29 i 30. Esta mañan. Mañan, korektamente. Ku ta mañan ku ta nos feria di artesania 28, 29 i 30 di ougùstùs. Kiko nos mester komprondé bou di esaki ta un galeria nos ta bai tin den nos pasionan di Sambil kaminda diferente artesanonan lokal lo bini i eksibí tur nan produkto, artefaktonan, tur nan talentonan ku nan tin, nan lo mustra nos na e dia ei. Aparte di esei bo ta haña ku nos ta duna oportunidat ku algun di e artesanonan lo ta hasi un workshop chikitu Kaminda nos pueblo lo por partisipá n'e momentunan ei, por ta traha kosnan chikitu i tambe por mira i biba lokual un artesano tambe tin di mustra nos. Di ki orario pa ki orario e feria aki ta? E orario di e feria ta di un or di mèrdia te ku ocho or di anochi. Esei ta pa demostrá ku bo tin oportunidat pa e pueblo ku ta sali di trabou por bini i tambe partisipá na e feria. Kaminda lo tin diversidat di artesanonan. Bo tin hendenan ku ta traha arte ku palu di koko, bo ta haña hendenan ta traha ku. piedra di laman, bo ta haña otro artesano ku ta bin traha popchinan, un zogenaamd Susanita. Bo ta haña diferente arte, diferente arte dus ku ta biba den nos pueblo. Hopi bon. Shona, un invitashon ke men kuminsando mañan bo tin tres dia di eksposishon, di feria, kaminda bosan no solamente por atmirá e arte ku nan ta traha, e kreatividat di nos artistanan lokal, pero kaminda lo bai tin, manera Sulaika a bisa, un workshop, kaminda workshopnan chikitu pa no ta un kos di un ora largo, kowon pa bosan tin un idea di kon e trabounan aki ta tuma lugá. Algo mas di e mundo di kreatividat ku nos ta haña tur siman aki na Sambil. Kombersando ku nos invitado, señor Danoví, nos a laga e inkietut den aire. Kiko ta e próksimo paso komo presidente di Partido Demokrat? Bon, den mi diskurso tambe mi a trese dilanti tres punto primordial pa nos bai traha riba dje komo direktiva, sigur ta e parti, e promé ta e parti di modernisashon di partido, esei entre otro tambe rehubenesé, riba e parti di formashon, tantu miembronan komo no miembronan di partido, i parti komunikashon, e parti interno eksterno. Anto di dos punto importante, hubentut, manera mi a bisa, famia, Anto ku e barionan. Partido Demokrat semper ta ta konosí komo partido ku e lidernan di bario, koordinadornan di bario. Anto esei nos tin en place algun, mester traha riba e sobranan, ke men nos ta bai traha riba esei tambe pa tin e koordinadornan di bario. Aparte di e komishonnan ku mi a bisa hubentut, famia i otro komishonnan. I di tres punto mas importante, elekshon. Bo no sa ki dia por presentá, e por presentá aña aki, e por presentá otro aña òf aki tres aña manera ta planeá. Nos mester ta prepará komo Partido Demokrat. I un di e rekisitonan sigur ta pa bo tin un lider nobo, anto esei pa december proximo ora e partido ku bai. December ta fecha pa Si, skohe pasobra lider. ta bai kumpli na december, dia ocho december, 74 aña, parti nos di Partido Democrat ta kumpli 74 aña, kaminda ku bo mester tin un lider nobo, i tambe un sede nobo, nos ke nos ke bai na un sede nobo kaminda ta mas adekuá, mas fásil pa hende yega. Tin mas tantu parkeerplaats. Kimente e puntonan di prioridat awor aki ku nos ke logra ku Partido Demokrat. Ya. Kiko ta bai ta e mekanismo pa yega na un lider nobo? Bon, ta un proseso demokratiko nos ku ta en place awor aki komo direktiva tin ku traha riba dje. Mi mes lo pone mi mes tambe disponibel. Sin ku bo, sin ku bo puntra mi, mi tin esta kontestá e parti ei. Mi ta kere ku lo mi bai e reto ei, anto pero lo por tin kontrakandidato, otro kandidatonan tambe. Ta un proseso demokratiko, pues lo mi respetá esei tambe. Kon a bai ku e reakshon di e hendenan di e raisnan korá? Bon pregunta, pasobra djadumingu e promé kos ku a resaltá ora mi a drenta e sala ta tin komo sesenta hende den e sala. Ku ta hopi bon tòg, mirando e manera nos a bisa partido no tabata hopi aktivo ultimamente, pero bo a mira hopi kara ku a bin bèk, anto bo ta mira speransa den nan kara. Anto e koe a resaltá si ku mi mesora, asta mi a post riba social media, bo ta mira speransa, anto ta e speransa ei mi ke mira bèk den nos pueblo tambe, pasobra mi ta papiando hopi ku hopi hende e tempunan aki despues ku mi a bin bèk for di mi vakashon. Anto e ta duel mi mas, bueno ta un luna mi a keda afó, pero despues di bin bek e hendenan ta mas, kon ta bisa, mas negativo ainda di lokual mi a lag'é un luna pasá. Anto e ta duel mi. Hopi empresario, hopi hende, laga nos pone hende di klase media, anto e hendenan mas pober tambe hopi desampará, hopi, hopi, kon ta bisa, nan ta desapuntá i nan ta tristu pa e situashon i mi a bai buska informashon. Ma bin haña sa ku tin kasi shen hende pa luna ta bandonando nos isla. Ma puntra ku ta studiante pasobra ta temporada ku studiantenan ta bai. Nan a bisa mi no. Tin hopi hende ta bayendo bai traha na Boneiru. Mi ta kere esei ta positivo pasobra nos hendenan si nan haña trabou na Boneiru nan ta bai ku ta serka. Pero esnan ku ta bayendo Hulanda no ta pa bin bek. Mayoria ta bai pasobra nan a fada, nan no ta mira nan no ta mira kon ta bisa nan ta mira lus na horizonte. I nan no ta mira perspektiva, anto nan ta bandonando isla di un forma ya des ya desapuntá no, desesperá. Anto esei ta duel mi pasobra einan bo ta mira ku nos no ta bayendo bon. Kòrsou ta bayendo hopi atras, anto nos tin ku hasi algu lihe pa bòlta e situashon aki. Pasobra wak, riba social media tambe bo ta haña reakshonnan, sí, pero ta bon ku e hendenan ta bai pasobra nan ta bai haña un mihor trabou, un mihor porvenir. Mi tambe ta kontentu pa nan. Pasobra nan mester bai, pero nos no ta para ketu riba e konsekuensia. Sí, si nos ta bisando ku Kòrsou mas bien mester importá hende pa bin biba akinan Korekto, pa haña nos mas. poblashon mester Sí, sí, krese, sí, pasobra sí. e fondonan ta bai haña mas problema. Awor bo ta tende gobièrnu ta bai bisa bo, sí, mester tuma medida, nos ta hañando ménos entrada, forsa di kompra ta bai atras, empresarionan ta bai bisa bo, nos tin ku kore ku hende, nos tin ku kita hende for e trabou, nan ta bai paga ménos belasting. Nos nos ta para ketu riba e kos aki. Fásil bisa, sí, e hendenan ta bai buska, nos ta kontentu pa nan, mi tambe ta kontentu. Esun ku por haña trabou por bai biba mihó na Hulanda, na Oropa, así así sea. Pero nos no ta para ketu. Kiko nos ta perdiendo komo pais? Manera mi a bisa, tur e fondonan, mañan gobièrnu ta bole bati riba porta di pueblo bisa, Shonnan, mas belasting. Empresarionan, anto nan no tin pa paga. Si bo mira bon awor aki, no tin pa paga mas. Nos a squeeze e comunidad aki caba. Nos a squeeze empresanan. Kico mas nos por saca fe nan? Topi hende ta cla pa cera bay. Nan ta wara fin di aña nan ta bisa bo nan ta bay. Mi mes a papia cu diferente. Wak un zona franca. Nos ta papiando di turismo so, tres hotel para abashi. Wak zona franca. Di seishen pico trahador nan a yega bou di doshen. Henter un zona Sin franca. embargo tin tin informacionnan cu cu e cifranan di turismo a crece Dependiendo di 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 Cierto parti. Por ta el a crece un tiki, pero bo bo wak en general no. E por a crece dor cu Sint Maarten a pasa den e problema cu el a pasa di orkan. No Sint Maarten so, e otro islanan di Caribe, Henter e region. e hendenan ta cambia nan destinacion, nan ta bin Corsou por ta. Pero esey no ta duna nos señal cu turismo di nos mester ta hopi mas mior Ki di ta e loke ta. solucion, señor Danahui? Pasobra mi ta supone ku si bo a asumí e reto di bisa mi ta presidente di un partido i ku e e intenshon di bira su lider polítiko, mi ta suponé ku bo tin tur intenshon di yega na un elekshon favorabel pa Partido Demokrat. Awo e ta un kompromiso serio si bo ta yega na e momento ku bo mester presentá un programa di gobièrnu i e no ta kontené ingredientenan en berdad na prome lugar realisabel, lograbel y eficiente pa por trece e solucion cu Corsou ta rekeri. Bo tin e formula caba? Bo tin. Diferente, diferente idea. E formula ta manera mi a bisa cambia mindset, educacion, pero esey ta un parti general, integral. Pero educacion ta uno. Mi a bisa mi plan tabata ta. Pero dispensa mi cu mi ta interumpi bo. Ora cu mi ta papia di e formula, mi ta papia di e e e e e dos mas dos ta kuater pa yega na dje. Paso paso señor Eis tambe bo a kaba di menshoná ku hopi aña pasá a bisa e fórmula ta formashon formashon formashon. Pero no a praktik'é. El a bis'é. No a Awel praktik'é. kon kon pa nos praktik'é? Esei ta e pregunta. Kon nos a No bisa praktik'é? kaba wak. E ta e ta atrobe mi mi no sa di komportá mi ta mira e kos fásil. Bo tin komo bo pais anto esei mi ta mi ta lamentá nos no ta wak kiko ta nos realidat nos nesesidat. Nos ta produsí hóbennan ku hopi talento, ku tin talento natural. E potensial den nan ta e parti práktiko. Nos ta blo focus riba e parti teorétiko. Nos ta kohe algu di Hulanda imponé akinan. Nos tin ku kambia nos sistema di enseñansa. Ban focus riba e parti kaminda bo ta konektá bo enseñansa ku bo merkado laboral. Pa kolmo nos ke dal FEFEK sera tambe. Ke men unda e vishon a keda? En bes di hasi FEFEK mas moderno, mas grandi, mas Inovativo, nos ke dal e sera. Ke men, kiko nos ta bezig kuné? Ke ta e vishon pa ku refineria? Refineria tambe mi ta mi ta kere ku ami personalmente mi a bisa den parlamento tambe e kuater lunanan ku mi tabata sinta asta mi a puntra e tempu e hendenan e invershonistanan di Guangdong Zhenrong ku nan por trahe na Bullenbaai i segun mi señor Steven Martina tambe ta di akuerdo ku e parti ei bai traha un refineria mas chikí. Pasobra awendia bo no mester di henter un área asina grandi. Traha un refineria mas chikí na Bullenbaai, kaminda aki 30 aña e ta bira opsoleto. Anto bo ta bai usa, ami no tin nada kontra Greentown por ehèmpel, pero bo tin ku traha riba un plan si, ke men bo por kita zomaar kaba ku refineria anto bin ku un área Pero, pero, ekonómiko mi, einan. mi ta cien Pasobra por ami ciento si de ta kere ku acuerdo. refineria mester keda. Claro, Pasobra pero, ta pero, pero, aportá señor dies por Danovi, shento. e, e parti ku mi, ku, ku, ku ta un preokupashon, no? Sí. Hopi bia ta bisa, laga nos traha un refineria na, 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 na Na Bandabou Bullenbaai, of, sí. of na Bullenbaai of na Bandariba, unda ku bo ke. Sin embargo, mi a desaroyá un programa algun aña pasá, kaminda señor Pedro Jiménez, e tempu ei direktor di Refineria Isla, a splika e grado di komplehidat ku ta nifiká Traha un refineria. Traha un refineria no ta kos ku bo ta bisa, wèl, laga nos planifik'ele, anto aki dos aña ta kla. Paso na promé lugá e hopi di e reaktornan, E ta tuma kuater hopi, aña. hopi di, E ta kisas tuma. mas, kisas mas. Por Paso ta, e sí. fabrikashon, por ehèmpel, di e reaktornan, e pipanan ku bo tin ku traha speshal ku no ta pipa di las, ta pipa ku ta wòrdu traha Sí. speshalmente ku no ta, ku e no por habri mas ku e tin e preshon ku e ta haña, e ta kosnan ku bo mester bestel i bo mester, bo mester bestel na Pero tempu. kiko, kiko ta e problema? Si e ta dura dies aña, ki ta e problema? Wak, den e mundu di awendia, e refinerianan tin durashon di 30 pa 40 aña, ta bisa. No, e pregunta ta Eksistensia. bai, e ta perfekto, pero e pre- e Sí. pregunta ta paso 2019 e kontrat ku No, no, bo PDVSA ta, den e ta kontrat bo ta finalisá. pone, bo ta, bo ta. Awo, kiko ta, PDVSA ta den un situashon ku kisas no ta esun mas mihó na e No, momentonan no, aki, finansieramente. independientemente ku afortunadamente ConocoPhillips a kita e E e kita e parti di beslag. di beslag. Tur eseinan tin, pero pero nos tin un plan di contingencia si acaso un cos sucede. Paso aki dies aña ta masha bunita, pero tanten e refineria nobo ta keda cla, kico ta bay sucede cu e mil y pico di No, trahadornan mi ta di directo cu acuerdo cu bo. Mester regla e parti di e acuerdo si cu un compania nobo, un tercera caminda cu No, nos. ami no tin, ami no tin Nos nada mester contra cu sigui ta cu cu PDVSA mes. Sí, pero nos Pero e mester cos sigui ta cu manera di un status quo Sí. of a lo menos of si tin cosnan tumando No, pero lugar, e nada, e no mi, mi, mi no ke ni pensa, pasobra basi, mi a comprende e pregunta, mi no ke ni pensa cu e cos asina no ta bay logra, pasobra prome mi a kere bo ta puntra mi kico mi idea ta di un refineria que No, na nivel general, pasobra bo Pero mester tin e nada, mi no ke ni pensa cu no ta bay haci e lo necesario pa yega na 2019, pasobra hasta bo por yega na un contrato di 2 aña pa djis wanta un rato, Por ehempel, pa bo kaba atendé kon e papeleo tur e kosnan internashonal ku mester kaba atendé. Kende mi no ta, mi no ke ni pensa ni mira ku nos no ta bai yega na un akuerdo ku un kompania òf PDVSA òf otro ku no ta, ku e kos aki no ta bai sigui. Pasobra esei si lo ta un desaster pa nos ekonomia, pa nos pais. Manera bo a bisa mil hende direkto, pero tin hopi mas tantu hende Indirecto, claro ku indirektamente. si. Anto kiko e ta aportando na nos ekonomia ku ta 10% di nos bruto nashonal? Ke men Mi ta kere ku nos mester traha riba e parti di bin ku un kompania mas pronto posibel, pasobra 2019 ta den porta. Pero mi no ta duda ku e gobièrnu aktual ta bezig ku e parti ei. Anto atrobe mi mi no ke pensa ku nan no ta bai hasié pa por por ehèmpel tin hende ta bisa laga refineria dal sera anto kambia e área ei pasobra mi no ke pensa den e No, direkshon e no ta, Awor ke aktualmente e no e no ta ta e mihó faktibel. opshon, E no ta sigur, faktibel, no. sigur. I i na di dos lugá Ami semper ta di pensamentu ku e relashon ku PDVSA mester sigui kon ku e bin. Korekto. Di De kualke akuerdo. manera, bou di kualke Hasta otro kos sirkunstansia. ku mi ta kritiká e gobièrnu aktual p'e sigur ta e relashon ku Venezuela. Wak, bo por ta kuantu kontra por ta di loke ta pasando na Venezuela, pero bo no por tin mal relashon ku bo bisiña. Ya. Anto e gobièrnu aktual a demostrá falta di madures polítiko i falta di karakter den esei. Pasobra ta balotando e Pero situacion ta di un relacion Venezuela. cu ta descuida for di hopi tempo. Sí, A pero mi bou bisa di, cos bou aki. di e gobierno actual, bon, esun anterior tambe bo ta sinti cu, ke men esun prome cu esun cu a sinta dos luna, mi, ami ke bay mas prome tambe, pasobra esun di señor Koeiman tabata cuater luna corti. Mi ta papiando di gobierno di señor Whiteman, di gabinete Whiteman, cu despues esun prome tambe di señor Asjes. Ke men no a duna e e e relashon aki Mi ta hopi kere ku balor. nos nos no ta balorando No, e no, nifikashon no, di e relashon ku no. mester tin. Esei mi I ta. mi ta tin un programa resientemente ku señor Schotte kaminda nos a papia riba esei. Sí. I i i ami a bisa ku den mi ignoransia polítiko i hurídiko riba e tereno aki, ami a bisa ku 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 semper tin komo argumentacion cu e e tur e relacionnan internacional ta bay via di Hulanda, etcetera, etcetera. Y mi di, mas cu ta asina, nos mester motiva e ora y Hulanda, shon Hulanda, bin paso ami ke papia cu mi Nos bisiña. relacion mester ta bon cu Señor Schotte para Venezuela. riba cu no ta necesario, No. cu tin un mecanismo Sí. cu por, ami no sa. El e ta tin su punto di vista, ami ta tin di mi, pero mas cu bo tin cu haciele, man tene cu Hulanda, Bo mester ban ta haci, bon bo cu bo mester bisiñanan. motive, bo mester motive, paso ta bo ta esun cu tin cu biba e dia Pero bo dia mira, ku no, no, nos ta tin e problema di fruta i berdura, nos mester bati na porta di Colombia, Santo Sí, Domingo. sí, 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 Nos sí. mester ta bon ku tur. Merka, Sí. masha importante, nos relashon ku Merka, nos relashon ku Europa, importante. Nos ta un isla chikí, un pais chikí, nos mester tin relashon bon ku tur hende. Señor Danawi, nos a yega na final. Contento di por a conversa den un den un conversacion preliminar, pasobra mi mi sa cu tin hopi cos mas di di tende di e desaroyonan cu lo bini den partido den seno di Partido Democrat. Mi ta agradecido pa bo bishita. Danki pa acepta nos Danki pa invitacion. oportunidad, danki tambe na televidentenan. Un placer. Señornan un feliz anochi y mañana atrobe nos tin un cita pa topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Tele Curaçao.